Kumríksudung réngama. Ako appílopé asin ayangko bilangka émna kumpasudung. Odokké ngo sé kusere nehin neyang yoga pranayam appídém ngo lubilanam ngolum kinmoné Patanjali UP Haridwar bok duné ngoluk Swami Ramdev Ji Maharaj aru Acharya Balkrishna mé kumpasugela. Silo ako appílopé ako lékoda ngo nehin neyang kusere yoga ibola dung. Aru ngok yoga channel dém ngom nolu aru angu angu kusere ba adhyatmik gyan émdokom ba angu angu ngoluk runé píném kumpanam légalok gom, nolu kaliram ngolu ngok Abutani Tongke channel dém kalaye, aru ayang ola subscribe pé ibilaye. Aru supak ngo konnoke luyala dung ngoluk agom lok nehin neyang amin ko minník langkuye émna. Aru kenu supak ngo lubila minník kídung, appíngké aru agom ko comment ko lagiyepé, silo ngo lubiye, liver légapé. Ngom amiyé luyar tídung, liver légapé, sir lubilang liver légapé émdung, odokké silo lubiye sé, liver kusere sém appíngé kangkindupé sém, Hindi lo sém bumi amla, bumi amla mane amloki, just amloki ayar ém pidak, anné ségom amloki ém pidak, ngolu amloki sém supak, among amla émyeku supak sém, among amla émna ngolu luyeku, sé katoka bík ayé sé, ekdom sé amloki ém pidak, kintu bí bojé utmang amloki émpé bí among kébo durak, among bojé utmang, kila bí bumi amla, bumi amla, katoka sé, bumi amla, ekdom amloki ayar ém pidak, sém bím ngolu kapéyen supak, liver aimamílo, sém ngolu sé amí sém kangkindupé, padung namolo bojé koi sé. Sémpé ayé sé anné kékso ayé da sémpé tapat okko émpé, tapat appémpé. Sém ngolu koka doro doman dungai ajira do kangkítoka. Sé tapat okko émpé idak sé amí sém kamílo amloki ayar émpé kadak bong, amloki sém ngolu agom lo supak. Among amla. Amobo bojé utmang, aru dura émna bím, among amla. Inam ngolu supak, aminém bojé koi mintungku bong, sém gom ngolu ako ako supak, yuptap légapé lubito, kidney stone légapé, supak sé bí liver légapé. Édémpé yuptap dé tu ngolu agomé. Supak sémsin ngolu agom ko minníkupé lé take dé ngolu agomé. Édémpé supak ngolu amin dok kindan dopé. Réngam sém kindopé émna sém lubi sém appíngé kangkindupé. Sé ngoluk liver aima, kapídé liver dé aima pidun. Supak ngo kusere ko lubiye no doye. Aro, doye. Kintu supak nako, ako iyeku. Édémpila léppír dém kinpopé lagidung. Dalo dém, takson mapung léppír dém kanggapé lagidung. Amí dém kanggapé lagidung. Liver dé kapído dém aima pidang. Liver dé okolo dun. Ngo adin amíro sé kangkanna beauty parlour ilangok, ainé galongok gémílo kabomang. Ngok adin amír sém soliboné ngok iripang, iyé, lungs, kidney, liver, déddíko part é kadung. Démsin ngolu kinpé lagidung. Silok jug so bigyanik jug é, computer jug é. Inamé ngoluk réngam sé, tani ako tíbat dobat sula, ba jeneka barika sé sadung, pododo obadla sadung. No jikunu eta okkoiko, asibit ko nola ko mílígyemílo, asir aipé billa dakdak, kintu rokoi okap mílo. Ore asiré bijjer dakune, duibo ngolu. Hodai asir apin dola dumílo, aidé bostu dola dumílo, limited pé. Annam mai osodi émdak sense ke, annam mai, donam appíré mai, ohot kusere ompé dopé, dobat la dopé lagimang, limited pé dopé lagi. Démípé ngolu, adin amír so kapila aima pidang. Ngo besi tíbat dobat sula, ané abu dé tíbat dobat sula, ao goto, ao dé gom olai bí komjuri yebo. Édémpé ngolu ao légapé sin mépé lagiye, supakké turnam légapé sin mépé lagiye, khas kor ngolu réngam sém turboné ami kídaré. Apong sulai, ami lurak tíl dung kapin mak. Supak kateri mai, aso aso piye, nok tíla dobat tíbat sunam dé. No omma lo pesin idak. Édékila ngolu besi apong atí alcohol, sulai, gutka, aichuka aimanun doctor gom lura, ora alai metu injurious to health. Smoke, bojeko biri cigarette tínam dégom, ngok lungs au pau kírí soi attack dakbo. Apong sulai tínam dé sin soi attack dakbo. Madura tídung sike purtil tídung sike tíba sulai addiction dung. Doctor é dém lurang Besi nakhabi. Jyada mat khao. Inamé apé iyén, inamé ngolu yoga pranayam dém ipé lagiyé. Yoga ngolu 24 ghonta rok jodi 1 ghonta ko agí dhyan agí adin amír sok légapé méngkup mélap sumíloi no ngok adin amír saila duyé. Isor bí Donyi Polo bí kapé adin sém bitagaji, édémípé ngo bilat kumílo bí ngom ayayé ba ngom biswasé, édémípé ngok adin amír sém ngo aila dumo gela. Ailpé dumo la, aila dulai ki yoga émpé. Ngai ngasangola. Kapalbhati oko. Mo anulom vilom oko. Anulom vilom sé ngo brain, nerves, blood circulation appíng maimora. Kapalbhati imílo gutei adin sé regenerate imorakku. Oke, yoga pranayam, bhastrika pranayam. Lobak mapé rogém lomna darabola yoga pranayam ok ila. Aila dulai. Asi bojék típé lagidung. Kala tala dopé lagidung. Dobat tíba chupé lagidung. Oke, supak ikang kapé iyén. Ima dopé tungo, prevention is better than cure émna English pé ludak. Ngolu nok liver dé imang odapé, no adi asina minda atí ko ki bemar ko imang odapé ngolu prevent supé, tare supé, momosi supé lagiyé, rehor yoga ipé lagiyé, aipé dopé lagiyé. Ki ikabong kapé iyén, idodém, sém ngolu pak, bí ayédém ngom no dola dung, bí rok dém elen na típé lagiyé, rokké uwa dém ngom bí gom aidak, iya sém ngolu bojé ko hém, kira gom tílai ba lepé gom, bí rok dém elen gela kangkana urkum gel tíla. Yoga pranayam kila aru no, Patanjali dukan dok gom no Leep Amrit émna liquid ém gom parung, tablet ém gom parung. Odo gom bímí mélikdak aru bang bang kusede. Pak lockdown so koi míl hém tíla dung magolo pak padung bí seasonal pak asi podo din do padung. Aru bí gamla lehul matawa kangkan dopé. Rokké no Leep Amrit émna, Leep tablet, Leep Amrit émna tablet ém gom para. Patanjali lo, bí liquid bottle lo gom par, ém gom no dolai, yoga pranayam gom ipé lagidung. Aru aina aina bostu gom dopé lagidung ngolu, domur doyar sumapé. Émpé aina aina doying dormo, appíngé luka minsula, appíng aipé solila dunam dé, appíngké painamé. Liver aima lagom ami bojéko sidung. Tíbat dobat chuko logom abala gídung. Bemar kangko logom kar bojéko gídung. Bejuai kangko logom gídung. Appídém no régam légapé, omma légapé ngolu tínam donam dém. Lépak dan mílaidung, lépak dan to omna lumang, tíné dégom, kompé tíla, lesila tíla, régam kadépé, tímapé, tínam donam dé, bottan doimang, aila dumílo, tínam donam dém patiyé. Édémípé, aru anu anu doying ko anu anu okoi ko ngolu lulen na asoni bilen pé lagi, édé kila ngolu pak, takam démé ngolu amin do ngolu lukupé lagi émna ngolu pak, kusere kém amin dém ngolu alen sukupé lagidung émna ngolu idung, inamé, ngolu pak émpé, numílo dekoi, ngolu atkupé nam ikupé namé kadung, édé kila ngolu giloi, ngolu jeneke pa corona virus gutei amui, immunity booster légapé, immunity légapé dodung takam lo aiyané kusere akon do amin dém, giloi, omrita go omdung angu angu édém ngolu giloi dém, ondo ngolu lubito, édém ngolu donyi ríkíng, odok édémípé posotia dém ngolu ríkíng, ríkíng dokko morto kai, donyi ríkíng dokko morto kai, purung angu angu pé, lubigu haldi dém imoné, enera dém rang, duburi dém ngolu saling, tuloki dém ngolu turteng, jaluk dém ngolu mane mare, édémípé muduram dém ngolu motum, motum émnam dém ngolu explain biyé, angu angu kangkan kangkan opé, aru omita dém ngoluké omír, jilimili dém jiang, mípé ngolu dupuria tenga dém normík, mélo konno lubito ngo, dé ngo YouTube lo payé, odokké nípé, pipli dém ngolu omeyang, kerela dém koteng, odokké laijabori dém tayabong, bumi amla upak késém ngolu, among amla émna ngolu luyeku. Édém bagu agom lo ngolu luhula swadesi bachao de, swadesi apnao desh bachao upak Modi ji bí kapé upak, ngoluk Bharat sé adat nam 60-70 bosor ké ikai, kintu upak pé ngoluk ainé missile, bomb, komjori, helicopter, Rafale ngolu inung country France lo répanam pidung. Abbu ké ngolu America lo France, Russia lo rékupanam pidung kapila ngoluk agíké swadesi, agíké technology, agíké kinné pané ommangém ngolu brain drain ngolu ainé ainé kokangém ainé asoni ko ainé sodesi ko ngolu imang ko lupak ami kolo ngolu kumna, aisula, ajisula, rékupénam pidung. Édémpé ngolu ainé ainé amin kusere ngolu allensula omma légapé, eneka gai gainé buronji hémpé Ramdev bulu allen bila deddíné kusere kadung. Édémpé ngolu sin ommangém bilatsula gíkumamílo, yamporo ngolu ommang sin, édémpé kosto yeku, juddo, tayeddo, tapong maram nam biyeku, pakkébong ngolu nanbapké agom kídídém atkum bomna, ikum bomna lemílo, ngolu régam sok agomé turiyé, ngolu régam sok ainé ainé doipak ngolu college, university, school molendo science lo ngolu agom ko lagi kumílo pak hém bulum atkupé lagiyé, medical science lo ékalo énam takam doi, ainam légapé ainé agér midodém ajjoko gorogoti, gíkup gíram nami gom kainé, méiné kadibo pare, au enggul lo kayépé idom appíng kumpasidu, appíng au agom nam lula, runam kum au amin ko lula, régam sém ainam légapé idayém na, puro kumpalidung, aidudo.